Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zatein cibai. Tuini 2024 May ni 17 zan lamah thuthang thannak kan nei sal ding ih, kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 17 zan lam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu, Tonzang ah kah awknak boruak a sosang vivo ih, mipi ralkap lam in drone hmangin ralhrang hmun an kap. April thla sungah ralhrang minung 400 lenglo nunnak liam an um tiin NUG in ca an suah. Ralhrang in Taya Kong khuasung in an urkang bet ih, Zion Baptist Biakinn an siatsuah. Mindat peng sungah ralhrang in thlakhat sungah vanzam voi 16 an hmang timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Tonzang ah kah awknak boruak a sosang vivo ih, mipi ralkap lam in drone hmangin ralhrang hmun an kap. Chin ramkulh saklam Tonzang khuapi ah CNA ih hohami Chin hriamkai pawlkom ṭangtlang le ralhrang karlak ah May ni 16 ihsin sunzan kah awknak a sosan thu thei a si. May ni 16 zinglam nazi 9 ihsin May ni 17 zinglam nazi 4 tiang Tonzang khuapi ralhrang hmun cu Chin hriamkai pawlkom ṭangtlang in drone telin hriamhrei dangdang thawn an va kap thu Tonzang tualsung mipi pawl cun an sim. Zan ah minit 5 dan le minit 10 dan ah hriamhrei puak awn thei ding a um. Mizan ihsin kap awknak an cawl hrih lo. Zinglam nazi 4 kiangkap ah puak awn a cawl lawk ih, zinglam nazi 8 luan hrawngah puak awn voikhat thei ding a um sal. Cumi hnu cun thawmvang a dai hrih tiin Tonzang tualsungmi pakhat cun a sim. Tuini May ni 17, zinglam nazi 8 kiangkap ah ralhrang umhmun khuarnak Ṭhue O zungah Chin hriamkai pawlkom lam in drone hmangin bom an va thlak thu tualsung mipi pawl hnenin thei a si. Tonzang khuapi ralhrang Khalaya 269 sakhan le ralhrang umhmun khuarnak Ṭhue O zung, meiphal zung le a dang zung pakhat cu Chin hriamkai pawlkom in an va kap thu Tonzang khuapi ihsin peng 3 hlatnak hmun lamzinpi parah khat le khat hmaiton ih an kap awk thu thei a si. Tonzang khuapi Khalaya 269 cu CNA kut hnuai ih um Chinland Council sungtel pawl in mizan May ni 16 zanlam ihsin an va kap thu CNA thurel theinak ṭuanvo neitu Salai Ṭhen Ni cun a sim. Mizan ih kah awknak suakmi ah ralhrang in jet fighter thawn bom voi thum an thlak thu Chin hriamkai pawlkom lam hriamhma ah an um lo tiin Salai Ṭhen Ni cun a sim bet. Tuvekin Tonzang khuasung ih kah awknak boruak a sosan ruangah khuasung inn hrekkhat siatmi a um tiin tualsungmi pawl hnenin thei a si. May ni 11 ah Tonzang peng Lungtak khuasung ah ralhrang in vanzam hmangin ralthuam thlaknak an rak nei zo. May thla thawk ihsin Tonzang khuapi palik sakhan kiangkap ih um tualsung mipi pawl cu kah awknak thawmvang ruangah a kiangkap khua dangdang ah an rak tlan zo. Tonzang peng mipi umtamnak khuasung ih kah awknak suak lo dingin May ni 3 ah khuanu khuapa le biaknak lam saya pawl cun ca an rak suah. April thla sungah ralhrang minung 400 lenglo an nunnak a liam tiin NUG in ca an suah. Karen ramkulh ah kan tung April thla thlakhat sung ih kah awknak ah ralhrang minung 430 an nunnak a liam ih ralhrang minung 57 an kai ngah tiin NUG kilhimnak lam vuanci zung cun May ni 16 ah ca an suah. May thla sungah Karen hriamkai pawlkom a simi KNU, KNLA, mipi kilhimtu PDF, FFD, TPLA le hriamkai dang ṭangtlang pawl in Phiapuan khuapi an rak la thei. Myanmar ram sungah kan dung April thla sungah ralhrang le an kut hnuai pawl in inn urkangmi 3960 an nei zo tiin Data for Myanmar cun an tarlang. Rakhine ramkulh Buti Town khuasungah inn 1500, Mandalay ramṭhen ah inn 1220, Sagaing ramṭhen ah inn 997 le Magway ramṭhen ah inn 229 an urkang. Ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak ihsin 2024 April ni 30 tiang kum thum sungah inn urkangmi zaten 88373 a um zo tiin Data for Myanmar ih an casuahmi sungin thei a si. Ralhrang le mipi kilhimtu hriamkai pawlkom karlak kah awknak a suak peh vivo ih a hleice in Sagaing ramṭhen, Karen ramkulh le Shan ramkulh thlanglam hmun ah kah awknak ruangin nunnak liam an um rero thu thei a si. 2024 May ni 1 ihsin ni 7 tiang zarhkhat sungah Myanmar ram sung huapi nunnak liam zaten minung pakua an um zo tiin AAPP cun May ni 7 ah ca an suah. Nunnak liam minung pakua lakah minung pali cu Rakhine ramkulh ihsin an si ih ralhrang in vanzam hmang ih ralthuam tum an thlakmi ruangah an nunnak a liammi a si. May ni 6 ah Rakhine ramkulh Codaw peng a lecung khuasung ah kah awknak zianghman um loin ralhrang in vanzam hmangin bom thlaknak an nei ih khuasung inn pahnih a siat. Cuih hleiah tualsungmi pahnih a hmun ah an nunnak a liam thu thei a si. 2021 February ni 1, ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak ihsin 2024 May ni 7 tiang Myanmar ram sung huap ih tualsungmi nunnak liam 4973 an um zo. Ralhrang in Taya Kong khuasung inn an urkang bet ih Zion Baptist Biakinn a siatsuah. Kali peng nitlaknak saklam ih um Taya Kong khua cu ralhrang in tuihni May ni 17 sun ah an urkang bet thu theih a si. Tuihni May ni 17 sun nazi 12 kiangkap ihsin ralhrang pawl in Taya Kong khuasung inn urkangnak an nei thok ih ralthuam tum khal an kap suak, tiin tualsung mipi pawl cun an sim. Zinglam nazi 10 kiangkap ah Sakhan Ci lam ihsin Lepan Chawng khuasung ah ralthuam tum voi thum an run kap suak. Cumi hnu nazi 12 hrawngah ralhrang in Taya Kong khuasung inn urkangnak an nei, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang pawl cun mizan ihsin Taya Kong khuasung inn urkangnak an nei thok ih drone thawn bom an thlak ruangah Zion Baptist Biakinn a siatsuah thu theih a si. Sagaing ramṭhen Kali peng saklam ah kan dung April ni 5 ihsin ralhrang le mipi kilhimtu ralkap karlak kah awknak a rak suak. 2021 May ni 11 sun ah Pirota tlawng inn ih umhmun khua ralhrang le mipi kilhimtu karlak ah kah awknak a sosang. May ni 30 ah ralhrang minung 100 hrawng cu Pirota khuasung ah umhmun an khuar ih May ni 9 tiangah khuasung inn 200 lenglo an urkang zo, tiin tualsung mipi pawl cun an sim. Ralhrang pawl cu Pirota khuasung ah umhmun an khuar ih a kiangkap um khua dangdang ah ralthuam tum le drone hmangin bom an thlak thu theih a si. Kan dung naite May ni 9 khalah ralhrang pawl ih kapmi ralthuam tum cu Zonuam khuasung ah a tla ih tualsungmi pakhat a nunnak a liam. Kali peng saklam ih kah awknak suakmi a sosang vivo ih ralhrang lam in a pehpar lomi hmun khalah drone hmangin bom thlaknak an nei. Lepan Chawng khua kiangkap khalah ralhrang minung 200 hrawng an ra ih khuasung inn urkangnak an nei, tiin raltlan pakhat cun RFA thuthang ah a rak sim. Sagaing ramṭhen Kali peng Angteng khuasung Kabani Lilon kiangkap ih umhmun khua ralhrang pawl in May ni 10 sun nazi 1 hrawngah ralthuam tum an kap suak ih tualsungmi pahnih nunnak liam an um thu theih a si. Cuih hleiah Angteng khuasung tualsungmi pakhat in hriamhma a rak ngah. Mindat peng ah ralhrang in thlakhat sungah bom voi 16 an hmang. Mindat peng sungah ralhrang in April thla sungah vanzam hmangin voi 16 bom an thlak ih tualsungmi pathum nunnak liam an um. April thla ihsin May ni 2 ah ralhrang in vanzam hmangin ralthuam voi tam zet an thlak ih ralthuam tum an thlakmi ruangah nunnak liam minung panga le hriamhma ngah minung 31 an um thu theih a si. Ralhrang in Mindat peng sungah vanzam ihsin sizung umnak hmun an siatsuah ih nasa zetin ralthuam tum an kap suak ruangah tualsungmi pawl an thin a phan thu theih a si. Chin ramkulh Paletwa peng ah ralhrang pawl umhmun khuarnak le vanzam thawn bom thlaknak ruangah dothlengnak kum 3 sungah tualsungmi 10000 lenglo raltlan an um ih minung tam zetin harsatnak an ton thu theih a si. Ṭhalpau dothlennak ah mipi ralkap le ralhrang kah awknak ih hmunram tampi hloraltu ralhrang pawl cun raldonak vanzam nasa zetin an hmang ih mipi thawngtel an that zo. Ralhrang pawl ih ṭansan le ṭhumawknak bik cu raldonak vanzam a si ih an hman tam bikmi khal a si. Ralhrang pawl in raldonak vanzam an hman tam bikmi pawl cu Russia le China tuahmi a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hnuah Russian MiG-29 jet fighter an hmang thawk. Mi-35 attack helicopter le Mi-17 transport helicopter, Yak-130 light attack jet vanzam, Su-30 MK Flanker jet le Orlan-10 ih reconnaissance drone an hmang tam bik. Cuih hleiah Russia cun Myanmar ralhrang pawl hnenah leilung ihsin van boruak tiang kilhim awknak Pantsir S-1 radar hmang ih biakpawh awknak ralthuam pawl khal an leiter, tiah Moscow Times ih tarlanmi in theih a si. Ralhrang pawl in a tak ih an pitlin hrih lomi Thawe Yinat Siman Keng khal Russia thawn ṭuantlang dingin relkhawmnak an neih thu May ni 16 ih Myanmar Now ih tarlanmi ihsin theih a si. 2024 May ni 17 zanlam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm bet a si. Nan zaten mangṭha.